Tabi menyadi dalam Kristus. Jesus bejaku, Aku meh jalai ti bendar enggau jalai pengidup. Nadai siku ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. John 14 ayat 6 bejaku munyi nya. Nya ke tanda, nadai jalai bukai enti kitai ka ngelawa Apai kitai di serega, Allah Taala ti besai kuasa. Endang sigi nengah jalai pemendar enggau pengidup. Iya nya meh Jesus Kristus, Anak tunggal Apai, ke dikirumka Iya ngena kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria, Dara Tuchi. Jesus Kristus ngemai pesan laban Iya endang Jaku Allah Taala. Ketegal, ba iya bisi Apai, pia mega ba iya empu bisi kuasa Roh Kudus. Nya meh ke ngasuh kitai mensia ke idup di dunya anang enda andal ke iya, anang enda arap ke iya. Laban, tubuh iya semina tubuh dagin mensia. Tang, kuasa Roh Kudus ke dalam tubuh iya endang enda ulih disangkal. Laban, iya meh Apai, iya meh Anak, Iya meh Roh Kudus. Nya meh Tuhan enggau Juruselamat kitai ti arap, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai. Besembiang kitai dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Tabi menyadi selamat hari minggu lalu selamat begulai enggau aku Richard Tias anak Changgan ngemai kitai ke sampi pagi menyadi em nya alai ngagai bala kitai ke bepengarap Kristian baik ke kitai tu ari Roman Katolik ari gerija SIB ari Anglika ari Methodist tang menyadi kitai sigi arap ke Tuhan Jesus Kristus ti nyadi ke juruselamat dalam pengidup kitai. Ngagai bala kitai Anang ketegal mazhab kitai enda sama, kitai madah kediri empu enda sebaka. Tang ke bendar, kitai tu sama pechaya ke Jesus Kristus ke dikirumka Allah Taala ti besai kuasa ari serega. Lalu Iya mega ke bekuasa ba dunya, ba pengidup mensia nyentuk ke dudi hari ila ke pengujung dunya. Iya deka milih ni bagi mensia ke arap lalu pechaya ke Iya. Nya alai, nitihka Jesus Kristus, ari Injil, ari Bup Kudus ke udah ditulis, pesan jaku Allah Taala endang udah nyata dalam nya. Titihka aku. Nya meh jaku Jesus. Lalu, bai meh pesan aku. Padahka ngagai orang semua. Bansa ke ba dunya pesan tu. Enti kitai berati ke menyadi, pengujung dunya kitai mensia sigi enda nemu. Tang Jesus Kristus, Iya nemu pengujung dunya. Nya malai Iya endang nyadi Tuhan. Nyadi Allah Taala kitai, ketegal Iya meh Apai, Iya meh Anak, enggau Iya meh kuasa Roh Kudus, kenda ulih disangkal kitai. Nya alai bala menyadi aku, ti arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai. Ba Yohanes 14 ayat tujuh, dia deh Jesus lalu bejaku munyi tu, Enti nuan ngelala aku, tentu nuan mega deka ngelala Apai aku. Laban diatu nuan ngelala Iya, da nya nuan udah meda Iya. Ngalitka ati jaku Jesus Kristus ke munyi nya menyadi, laban ke ba mua orang ke berandau enggau Iya, semina Iya. Tang Iya bejaku, Enti nuan ngelala Aku, nuan mega ngelala Apai Aku. Diatu, nuan ngelala Iya, lalu nuan udah meda Iya. Huh. Menyadi dalam Kristus, ke arapka Jesus Kristus nyadika Juruselamat. Nya meh jaku ke besai ke madahka iya empu nya meh Allah Taala. Nadai lebih ari nya jaku iya. Taja pa Jesus Kristus ngemaruhka diri empu dalam pengidup lebuh iya datai ngagai dunya mensia. Kita enda tau enda nyembah aku. Kita enda tau enda nyebut aku Tuhan. Nadai. Iya enda baka nya laban iya baruh ati. Nya meh ketegal Jesus Kristus ada ke dunya, iya enda bedosa. Iya enda tinggi ati. Iya enda sumbung. Nadai dosa dalam pengidup Jesus. Sekumbang iya idup. Ngemai jaku Allah Taala ba dunya. Ari kitai ke meda pendiau iya, ari kitai ke meda jaku iya, nama utai ke digaga iya, nama ajih ke digaga iya, iya ulih ngidupka orang ke udah parai. Iya mega ulih ngeraika orang ke bisi buta, ada buta. Tang ulih degeraika iya. Iya mega ulih ngeraika orang ke sakit ke bukai. Mayuh kuasa ajih, pengawa ke nyelai ke ulih digaga Tuhan kitai Jesus Kristus. Nya menandaka iya tinggi ari semua orang. Tinggi mulia iya. Laban Jesus Kristus keterubah enggau penudi. Nya alai besampi kitai menyadi dalam ati diri minta nama ke deka kitai. Ngagai Apai kitai ti besai kuasa. Apai kami ti serega, su tampa meh nama Nuan, kenatai ke perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu, numbas ke pemakai kami. Ampun ke penyalah kami, baka kami ngampun ke orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami kena penguji. Tang lepas kami semua ari penyai. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Alleluia.